Polisi y'u Burundi iri kumwe n'abakozi b'inzego z'iperereza ejo bazindutse basaka mu rugo rwahoze ari Minisitiri w'Intebe Alain Guillaume Bunyoni basatse mu rugo rwe ruri Bujumbura no mu ruri mu ntara ya Rutana. Izo nzego zirakeka ko haba habitse amafaranga menshi. Eloge Willy Kaneza akomeza inkuru. Kuva mu gatuturuka kuri uyu wa mbere abapolisi benshi babonetse ku rugo rw'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni ruri ku musozi wa Rongero muri komine n'intara ya Rutana mu manuko bushira ubuseruko bw'u Burundi nk'uko abahaba babibwirijwe rya Amerika. Igihe cy'isaha imwe ya gatondo haciye haza utwara iperereza mu ntara ya Rutana ari kumwe na komiseri w'igipolisi muri komine baherekejwe n'umuhopeji n'abandi bapolisi benshi niko baziboneye batubariye. No kundi muhana wiwe usanzwe uri mu gisagara ca Bujumbura byaruko nyene uri muri quartier ya Gasekebuye mu manuko bwungwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Abapolisi sinzi bazindukiye ku muhana w'uwo mwubahwa nk'uko bamwe mu babanyi baziganijwe rya Amerika. Amasoko yacu yibaza ko abaroye kuri urwo rugo naho nyene hoba harimwo abo mu biro bikuru vy'iperereza. Mubaje gusaka twabonyemwe abantu bambaye costume bishoboka ko ari abo muri SNL iperereza yemwe n'abana babasohoye bicazwa kwibaraza niko babonye bongeye ko none amategeko akurikijwe hari cononywe umutahe urahari kandi nta muntu yigeza kubarwa mu Gasekebuye n'igikorwa gisanzwe cy'igipolisi mugabo muratahura ko atakaburimbo urugo rwa Bunyoni nirwo nyene rwashakwa kurusha izindi ni kumwe mu ntwaza ngabo zegereye umushikiranganji ajejwe umutekano yabwijwe rya Amerika mu Rutana inzu yabaye kwisakwa iri ku musozi wa Rongero mu kibanza kinini cyane kirimo n'ibuga by'inkino kiretse imfunguruzo zo ku muryango mukuru w'injiriro zifiswe n'umwana w'umwigeme hakora nta rundi rufunguruzo na rumwe ya polisi basanzeho igihe bashaka kugurura inzugi. Umushikizamanza kizigenza wa Republika Sylvestre Nyandwi yatanze ubutumwa kuri telefone kw'izo nzugi zibomorwa. Umutanguye ka isakwa ry'amazu wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'u Burundi wasohowe mu ijoro ryo kuri w'Imana nk'uko amasoko yacu bitubwiye. Sylvestre Nyandwi yawusohoye yanditse impamvu ivuga ko muri ayo mazu hakekwa kuba harimwo ibifovya by'amafaranga menshi. Muri iyi minsi harike ku muntu yoba afise amamiliyaridi 200 mu nzi we wenyene ni kumwe mu begereye ibiro by'umukuru w'igihugu washikiriza ibijanye n'ababika amafaranga mu mazu na President Evariste Ndayishimiye amaze iminsi avyijogota. Mu kwezi kwa gatatu guheze yagabishije abayatunze mu nzu ko ashobora guhindura inoti z'u Burundi bagasigara muri kabaza. Aha yari mu masengesho yari yatunganijwe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka biri hamwe kubera gusa ibihera abantu bagiye bakavagura ahantu badashikaniza barabirunda mu nzi wabo. Mose mwasanze ibyo bihera nabigize ibipapuro niho muzovyemera nzabigira ibipapuro yajane muri banki ya kirikare bara kuko muzi n'isaha ntawo muzi wagiye ku isoko uzotaha muhira usagira ibihera n'ibipapuro cyangwa ngira umusako. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya niba isakwa ryo bafatwa nko guhagurukira abarya ibiturire bo ku nzego zo hejuru no kurwanya kudahana mu Burundi nk'uko President Ndayishimiye yaziyemeje yakija ku butegetsi mu 2020 maze rihamagara umunyamategeko Dieudonné Bashiraho ishize akurikirana ibibazo by'u Burundi kuva kiri mu nani z'abanyeshure muri kaminuza. Bishobora kubamwo amayira abiri imwe ushobora gusanga koko buba bahereye ku mukuru bakabandanya canke naho ugasanga nibihangange biriko bipfa ubutegetsi ariko atantumbero yo kurwanya bakaboko koko birimo. Mu Burundi abantu bari muri politike babona umengo baje guhiganwa mu gutunga ubutunzi budasobanutse. Netwe Bashiraho ishize avuga ko icyangombwa ari ukubahiriza amategeko kuri bose. Amakuru y'u Amerika ryamenye ariko ritabashije gutohoza neza nuko igihe igipolisi n'abakozi b'igendereza baje mu Gasekebuye ka Bujumbura Alain Guillaume Bunyoni atariho yarari. Ariko amasoko yo mu bushikiranganji bw'umutekano yatwemereye ivyo amasoko yacu yemeza ko kurugiwe hasigaye amucungera imparurwa. Ni bake cyane sinokubwira igitigiri cyabo kandi ibisa nuko atabakeneye. Yabubakiye akazu hanze kandi niyasohotse ntibamenya ngo aroyaha canke byagenze gute. Mu ntango zo kwa 2022 niho umukuru w'igihugu yasaba inama nshingamateka kumwemerera gusubiriza giturumbuka mushikanganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni bari bamaranye imyaka 2 amusubiriza Gervain de la Kobucha bari babisikanije ku mwanya w'ubushikanganje bw'umutekano. Ntamvo zigeze zitangwa n'ibiro bya President Ndayishimiye gusa iminsi mike imbere yaho harumvikana mu mvugo z'abo bagabo babiri imvugo zifobetse zo guterana amajambo. Mbere y'umukenyezi wa Bunyoni yari yagaragaye mu rushengero rw'abakizwa ari kumwe n'umugabo wiwe atanga ikikanwa gishimwe agira ati twaheruka guhura n'uyu mukozi w'Imana umutware wanje ari umuministre none ubu n'umushikanganje wa mbere n'ibiri imbere turavyizeye.
yabivuze amwenyura cyane. Alain Guillaume Bunyoni niwe wenyene kugera ubu mu Burundi afite ipete rya commissaire de police general zingana na marshal mu gisirikare. Bunyoni yaramukijwe amabanga menshi iri kwisonga akaba ari umushikanganje wa mbere. Ari mu bategetsi b'abarundi bizwi ko batunze kandi akabigendera mu nyambaro cyane cyane no mugendera mu miduga izinze cyane ahatagera umutwe amasaha n'ibirato bikozwe mu nzahabu. Abatari bake baramwiketse ko afise amasosiyete yimba ubutare muri Kongo no kuba yarivye amahera menshi mu gihugu, ariko kugera ubu nta rwego rw'ubutungane ruravyerekana. Umushikirizamanza Kizigenza wa Republika Sylvestre Nyandwi ntiyitavye telefone kugira tubwire neza ivyo byafashwe n'icyatumye yikeka ko amazu ya Bunyoni arimwo ibifovya by'amafaranga. Umuvugizi wiwe Agnès Bangiricenge niko kuko amaze kuvanwa mu mabanga leta zunze ubumwe za Amerika zamusubije ko ibihano zamukuyeko hari mu kwa 12 umwaka uheze. Ico gihugu ca mbere ca rutura cagirije Bunyoni kuba yagize uruhara mu mabi akomeye niho nyango wajya gateka kazina muntu mu Burundi. Eroge uri kaneza ijuru rya Amerika. Aho mu Burundi kandi Shyaka SNL ritavuga rumwe na guverinoma riremeza ko leta ifite umugambi wo kurihagarika burundu. Umuyobozi waryo Depite Agatorwasa atanga urugero rw'ukuntu leta ibabuza gukoresha inama nk'iyariteganijwe kuwa gatanu w'icyumweru gishize. Agatorwasa yabiganiriyeho n'umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Diane Ninahazwe. Ubwo twari kugikora itariki 14 ku mugoroba w'itariki 10 nyuma y'isaha 12 umuyobozi mukuru mu bushikiranganje arantelefona amenyesha yuko icyo gikorwa kidashoboka ngo kubera hari ikosa mu rwandiko twabarondikiye. Hanyuma ndababaza nti none ko bumviye ko ari ikosa reka ndabikosore hanyuma ndabazanire ibikosoye. Aranyagira kabisa iryo kosa babamenyesheje muraryemera ko ryarimo ryari ryahe muri iryo kete mwarungikiye ubushikiranganje bubije twavuze itariki mugabo kuba tutavuze itariki nabyo nyene nabo bakurikije uko amategeko avuga mu gihe byanditse mu itegeko yuko igihugu kimenyesha amasaha 72 imbere yuko kiba. Ivyo nabo nyene bari kubona yuko kubikosora ko byari ikintu gitoyi cyane. Nuko twahavuye twumva yuko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi ari nawe twari ubwo bushikiranganje bavuga yuko mu mezi 2 ngo CNL gizoba ngitakibaho ngo yayihejeje. Nibaza yuko bakoreye kuri ivyo aho gukorera ku by'amategeko ategekanya. Kuki mutarungitse ikete rishasha ngo bapfume banka byamaze gushika muri ubwo bushikiranganje? Amasaha yararenze yamamaga nyuma saa 12 z'umugoroba. Igiko gitekeranijwe bukeye isaha 8. Cakora uwo bose nyene twaciye tubandikira bukeye twaranditse ikete twararijanye tubaha irindi sango turarindiriye nawe nimba batazorindira ku munota wa nyuma ngo batubwire yuko naho bidashoboka kumvo bashobora kurondera byitwazo nyene ukunduko. Hari ivyo mwari muciye ku masonga mu kanya muvuga ngo hari umugambi woba uhari wo gufuta senela. Uwo mugambi amakuru mu bifise ko muyakurahe ivyemezo bikabivyara? Amakuru tuyakura mu makoraniro bigo barakora hirya no hino amadiskuru amajambo avugwa n'uwo mutegetsi w'uwo mugambwe. Tukabona rero kumbure n'inyifato za bamwe mu ndongozi biteye amakenga. Turavye kumbure n'agahitiye abantu bihaye kwandika bakagenda bataka ubushikiranganje ngo ibintu biracika mu mugambwe kandi akayicika. Ivyo byose tubona rero bifitaniye isano n'ayo majambo umutegetsi agenda aravuga bikadutera amakenga. Rero niyo nyifato rero bamwe rero mu ntwaro bashaka bagaca bagira cyane ibyo tubona hirya no hino byo gufungira abantu busa kubarementandiriza kubomora amapermanence n'ibindi tubona neza yuko babifite iyo bitumbera. Imvugo iri muri SNL isa nk'iyo umenga iranyuranye gato n'imvugo ivugwa n'abategetsi bari ku rubuga ndetse namwe mashahamwe avuga ati hariho intambwe barabaye. Agatorwasa umuntu yofatiki akareka kuki kubera mu gihugu imbere ku rubuga rwa politique mu byo kwigenga kw'imigambwe n'abatandukanye mu batavuga rumwe na leta muri yo migambwe. Urumva hariho imvugo y'abategetsi bo hejuru wumva ko ari imvugo nziza naramwe bamwe rero usanga bavuga nyine imvugo nyine wumva nyine yuko ari nk'iyo gukabura nyine abagomba kudukorera ibitari byo ugacubona n'inyifato y'abatware bamwe hari hafi. Yego mu mvugo y'abategetsi bamwe iterambere ryo bari harira mugabo ku rubuge ibyo duca tubona bica bigwiza n'ubuza ya mvugo. Mu mezi 2 gusa ubutegetsi bushasha buziba burumanije imyaka 3 uramutswa igihugu c'u Burundi ni hafi gice
camanda ubwo butegetsi bwemerewe kuzogira ya mbere byifashe gute muri iyo myaka 3 aha turavuga ku kibazo c'ubutunzi hari maze iminsi bivugwa na kizigenza w'ico gihugu avuga ko atamurundi akenye kandi ico gihugu kiri mu vya mbere bitunze muri senele mubibona gutyo hanyuma muri ico kiringo c'imyaka 3 ho amanota ngana gute muri ko muratanga ikintu twabonye nuko umenga ubutegetsi ntibuzi iyo buriko buraja umenga nugutabatora nta kintu bavuga bati twishinze kuzokora iki muri iki kiringo tubone yuko carangutse by'ukuri ku cyo muvuze kijanye n'ubutunzi ubukene bwo buragute kandi bigaragarira ku isoko rero dufate nk'akarorero umuntu yahembwe ibihumbi 100 by'amafaranga y'amarundi mu mwaka w'2020 kugira uno munsi ahembwa yonyene nta n'amafaranga 10 bamwongeye mugabo kuva icyo gihe cy'umwaka w'2020 dufate nk'ikiro cy'ibiharage cyagugwa amafaranga 900 cazinze gose kumbura 1200 uyu munsi yigwa 3500 hagati y'3500 n'ibihumbi 4 wumva kuri wa mushahara ataco wiyongereye ku 100 cyajana 200 wumva uyu muntu ashobora kubaho ukwezi kose abeshijeho na wa mushahara kuvuga ngo igihugu cy'u Burundi kiratunze iyo ni imvugo novuga ni imvugo y'abanyepolitiki mugabo kumburiye bo babona ibyo bafise bakibaza ngo bose barabifise none ko bavanga Burundi batunze twoba dushora ibintu bingana iki mu mahanga ariko aravuga ko adashigikiye cyane abaja kudandaza no kubitwara hanze ngira aheraho ariho none ko Burundi atabizinga hari ibyo dukeneye mu mahanga nkuko hari ibyo dukeneye kuba twoshora mu mahanga kugira natwe turonke amafaranga yo gusuma ibyo tudashobora kuronka ngaho iwacu. Honorable Agathon Rwasamura mutwa umugambwe SNL utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi twashimire kuri kano kanya muhaye ijuru rya Amerika. Natwe turabakengurukiye mugira ibihe byiza. Aho mu Burundi kandi abagize imiryango irenga 200 yahitwa Buhina muri zone ya Kiyenze muri commune Kanyosha ho mu ntara ya Bujumbura baravuga ko barimo kwirukanwa mu masambu yabo iyo miryango iranenga butabera ko ntacyo burimo kubafasha barasaba ko urubanza rwabo rwakongera gusuzumwa. Inkuru ijwi rya Amerika yateguye yifashije abanywanyi bayo mu Burundi turagezwaho na Thierry Vendayishimiye i Kigali mu Rwanda. Urumva rero higezo mu kwindwi 13 bo bingirize kutubomorera kw'amazu tuze mwibarabara tuyerere. Uyu ni umwe mu banyagihugu bavuganye n'isoko ryacu ku mutumba Kiyenzi muri komine ya Kanyosha bataka leta kugira ntibangazwe ngo bave mu matongo yabo. Bagize imiryango irenga 200 ikomoka ku witwa Ntakarenga Umworo yo ku mutumba Kiyenzi muri komine ya Kanyosha ivuga ko yatanguye kuburana urubanza rw'amatongo babayemwo n'uwitwa Kava Mahanga